Kum 2023 kum thar a zarh thumnak kan ti lai cu. Tukum cu kan kum thar kha zarhpini he ai tong i a zarh thumnak kan hong phak tikah Zion Tipil Khrihfabu nih nan ka philh lo i nan ka theih i tuzing caan ah caan sunglawi tukmi nan ka pek caah hin ṭuanvo ngeitu pastor te Khrihfa upa member nan dihlak cungah ka lung ai lawm tuk ti kha ka lunglawmhnak ka langhter ta. Kum hramthok kan van phanh tikah kum thar hi cu rianṭuantu pastor te nih kum khat chungah zeitindah Khrihfabu kan hruai lai i zeitindah kar kan hlanpi lai i zeitindah Khrihfabu ah rian kan ṭuan lai timi planning timhtuahnak tampi an nei ve i cucaah cun kum thar chung January hi cu Zion Tipil Khrihfabu a ṭuanmi hna pastor te nih caan an hman dingmi hi a si ko tiah kei cu ka ruah i sihmanhsehlaw anmah hmanh caan la loin keimah caan an van ka hoih tikah hin ka lum lawng ah ngan khun ti te kha langhter ka duh. Nan biakinn ka van hmuh tikah tampi a van a lim cang i tha nuam taktak ruahchannak nganpi kan nei. Biakinn nan sak cuahmah mi zong Pathian nih tlamtlinter selaw a takin ai lim tiang Pathian nih thluachuah an pek ko hna seh ti zong kha thluachuah kan hampiak hna. Kan caan hi rikhiah deuh a si caah cu vial cu ka lunglawmhnak si ko selaw thawngṭha lei tu ah kan kal ko hna lai. Tukum kum thar kan hman ning cu nan hngalh cio i kum dang he aa lo lo. Zeicah kan ti a si ahcun kum thar zong kum dang bantukin ahohmanh nih kan hngak ngam lo. Dai tein kan um. Kum thar ni ah hmunkhat te ah ti le rawl i hrawmṭinak zong ahohmanh kan ngei kho hna lo. Cucaah cun kum dang kan hman tawn ning le tukum kan hman ning hi ai lo lo ngai. Kum thar kan timi hi kannih Khrihfami hna nih nihin kan hmanmi hi Khrihfa biaknak kan can hnuah Mirang nih an rak kan phurmi kum thar kan i hrawm i Laimi hi kum thar kan nei ve ti kha CACC zong nih kan chim tawn i a tuah zong kan tuah tawn i sihmanhsehlaw cu kum thar kan tuahmi cu nihin ni ah Laimi thinlung chungah a lut kho rih lo. Laimi nih kan kum thar hi kan cohlang kho rih lo. Sihmanhsehlaw miphun pakhat kan si ve nak ah ni le thla le kum le caan relnak kan nei ve ko timi hi cu fiang tein miphun pakhat kan sinak in hngalh a herh ve tiah ka ruah. I cucaah cun Laimi nih kum thar kan hman ning te hi tuzing caan ah ka biahmai ṭhi ah tawite chim ka duh. October ni 20 le ni ruk in ni 28 hi Chin kum thar siseh tiah kan pale hna nih independent kan lak hlan in an rak khiah cang i cuticun October ni 26 in ni 28 karlak ni thum chung hi hlunghlai takin kum thar tuah ding kha bia an rak funmi si. Kum thar kan timi phak lai hi Laimi nih an rak i ngeih taktak, an rak sunhlawih taktak. Kum hlun chungah an lothlawh an thingphurh, an cinthlakmi vialte theipar an van zun i cu theipar an zunmi nih kum khat chung ei awk ti lo rawl an van nei i an van khawmhsuat tikah an lung ai lawm tuk hringhran. Cun minung kan timi cu khua khua khat chungah lothlawh a ṭhawng deuhmi an rak um, cun a der deuhmi an um. Kan sining kha ai khat cio lo. A cheu chung khurkhar cu kum khat chung ei awk ti le rawl a chuah lo caan a rak um ve. Cu bantuk lio caan ahcun a neinung deuhmi hna sinah khan an va kal i zeitindah kan um ne lai? Nan ti nan rawl nan kan cheuhbauh lo ah tiah an ti i cutite cun an neihchia kha an rak chebau hna i kum thluan chuak te hi thaithawh zanriah cutite cun khimtha tein an rak ei ding cio ti kha tuan bia fiangmi si. Cu tikah cu Laimi lungput a rak ṭha tukmi kum thar lungput ah Laimi nih an rak tuahmi a ṭha tukmi cu kum hlun chungah leiba an neihmi tete a um sual a si ahcun ti le rawl thlaikheu vialte an van zun dih tikah zei hlan cem ah an leiba cham hmasat kha an lungput a si. Zei hlan cem ah ti le rawl an van zunmi chung khan leiba an batmi vialte. vialte kha an cham dih cikcek i cu an cham dih cikcek hnu ahcun kum thar cu lunglawm taktak in leiba nei lo tein hnathiang tein hman ding kha an lungput rak si i cucaah cun kum thar ahcun Zei bantuk buh thaw bik le zei bantuk meh thaw bik le sa thaw bik in dah kan hman lai ti kha a Laimi dihlak nih an rak ruah i cucaah cun tizung a cel kan timi vialte hi tling khitkhet tein an rak zah i ram an riak i cuticun kum thar hi nuam taktak in an rak hmang. Kum thar chungah hin leiba nei loin an rak lut dih. Cu lungput cu a ṭha taktakmi Laimi nih kan hmanmi kum thar a sining ka si. Cucaah cun tizu ngacel a phunphun kha an rak zalh i kum thar i an rawl hi Pu Hrang Tiam nih a ṭialmi a cheu in rel ko lai. Atu lio i a lar taktakmi buffet nih a tluk lo a ti. Kum thar i an tirawl cu atu lio i buffet tiah nan uar taktakmi nih hin a neih sei lo a ti. Cu tluk cun sa a tling, meh a tling, tisik an hnah a tling. Cu tluk thaw cun an rak ei i kum thar ah hin lunglawm tein an rak lut i kum thar ah hin thanuamnak hi an rak khat. Cucaah cun cu kum thar i an tirawl vialte cu cu kum chung i mithi hna nih khan an thlarau an kan len ve ko lai tiah an rak zumh i cucu rawl an rak hun piak ve hna i tho tiah kan i Hakha lei nih kan rak ti i cu tho cu Lai phung zumhnak he ai khat tiah nihin ah Khrihfami nih minung tampi nih kan cohlan khawh lonak a si. Cucaah cun nihin ni ah Chin kum thar kan tuah tikah cu rawl hun piak zong cu um ti lo, cu mithi an ra lai ti zong a um ti lo. Sihmanhsehlaw kan tuah chanmi taktak cu Chinmi nih hin Laimi nih hin kum thar kan nei. Ni le ni thlarelnak kan rak nei ve ko. Miphun pakhat kan sinak ah ning le cang tein a rak kalmi kan si ko tiah Chin kum thar kan van tuah tawn ve nak hi cucaah cun nihin zongah cu kum thar kong te kha kan fian awk ah biahmaiṭhi bantukin van langhter ta ka duhmi si. A luan ciami caan kum tam nawn kan ngakchiat lio te hna i kum thar kan rak hman ning ka ruah tikah Kum thar hi phak kan rak duh tuk cio i kum thar kan ngeih tuk cio i kum thar chung ah hin thluachuah a phunphun hmu si ti kan rak duh tuk i cu kan duh tuknak ahcun kum hlun hi chiaza kan rak serh. Kum hlun zawtnak ṭhalo vialte i liampi, sifahnak lengmang ṭam, harsatnak vialte i liampi tiah kum hlun hi chiat an rak serh tawn. Kan ngakchiat lio i kum thar kan rak hman ning. Sihmanhsehlaw ni le thla le kum le caan kan timi vialte hi Pathian nih minung kan caah a ṭha bikin a ser dihmi hna an si. Thong hnih le kum 20 kum hnih kha Zion tipil Khrihfabu caah a chia hlei lo. Thong hnih le kum 20 kum thum hi Zion tipil Khrihfabu caah a ṭha hlei lo. Kum 20 kum hnih he kum 20 kum thum he ai tluk tein Pathian nih nangmah le keimah caah a sermi ni le thla kum le caan a si ti hi kan philh lo awk ka duhmi si. Kum 20 kum hnih ah minung tampi nih thluachuahnak an don. Kum 20 kum thum zong ah an don ṭhan ko lai. Cucaah cun ni le thla le kum le caan kan timi hi Pathian nih a ser tikah minung kan caah a ṭha dih a ser i Genesis a ngan pakhat in sernak kan zoh tikah nikhatnak ni ah ṭan le vawlei zeizong vialte van ser, muihnak le ceunak a van ṭhen. Cu tikah ceunak a hmuh tikah Bawipa nih a ṭha tuk tiah a ti. Ai lawm tuk Pathian. Cuticun zeizong vialte a van ser dih i niruk a hung dih i niruk a hung dih tikah a sermi a zoh vialte ah a lung a tling tuk hringhran i cu tikah cun Genesis a ngan pakhat 31 ah Pathian bia kan hmuhmi cu aa dawh tuk hringhran, a ṭha tuk hringhran tiah a ti. Bawipa nih thluachuah a pek. Ni le thla le kum le caan vialte hi a dihlak in kan ca an ṭha dih. Cucaah cun hla phuah thiamtu nih Kum an liam i an thlum chin a timi khi a dik tukmi si. Kum an lian i an thlum chin, an ṭha chinchin, a thlum al chinchin tiah a timi khi. Cucaah cun ni le thla le kum le caan kan timi vialte hi Pathian nih kan caah a ṭha dih in a kan serpiakmi si ti hi kan theih ṭhan awkah ka van duh ṭhanmi si. Johan Thawngṭha a ngan 21, 15, 17, 19 tiang ka relmi ah khan Bawi Jesuh Khrih a thawhṭhan hnu a voi thumnak Galilee i Peter le a hawile nga an cheh lio caan i nga an tlaih lio caan i a vai langhnak i bia an i ruahnak a si. Zeiruang ah dah Bawi Jesuh Khrih nih hin Peter hi voi thum thengmang na ka daw maw ti a hal timi hi Baibal hrilhfiah a thiammi hna nih an langhter ning ahcun voi thum na ka daw maw ti a halnak cu a pakhatnak ah an langhtermi cu Peter cu Bawi Jesuh Khrih i an van thah i a thawh ṭhan tikah kei cu surche ah ka kal ṭhan lai, ngatlaih in pawcawmnak rian ka ṭuan ṭhan lai ti ai thawh tikah a hawile minung paruk nih kannih zong kan in zul ve lai, ngatlaih rian kan ṭuan ṭhan ko lai tiah an ti an zulh i cuticun Galilee ah pawcawmnak rian an ṭuan. Cu lio caan ah Bawi Jesuh Khrih kha an sin i a va phak i bia an vai ruah tikah a tawinak tein ka chim lai i voi thum kheng te na ka daw maw ti a halnak cu na lawng na kaltak siang lai maw? A pahnihnak ah na sur na kaltak siang lai maw? A pathumnak ah na ngasionak na kaltak siang lai maw? Hi na pawcawmnak ah na hmanmi thil phunthum hi thil pathum hna nakin na ka daw deuh maw ti hi Jesuh nih a hal duhnak si si. Cun a pahnihnak ah an langhter ṭhanmi cu Peter nih Bawi Jesuh Khrih kha Jesuh nih ar a khuan hlanah voi thumnak a hlawt lai tiah a ti. Kan hlaw bal lai lo Bawipa, zeitik hmanh ah kan hlaw lai lo tiah a rak ti. Sihmanhsehlaw ar a khuan hlanah voi thumnak a hlawt lai tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih nih a ti bantuk tein ar a khuan hlanah voi thum a hlawtnak kha voi thum a rak hlawt ve caah voi thum kheng te hi na ka daw maw tiah a halchannak si ti ka si. Johan a ngan hlei thum a hme 37 ah kha Pathian bia kan hmuh lai. Jesuh le Peter bia an rak ruahnak kha cucaah cun voi thum kheng te ar khuan hlan a hlawt ruangah khan voi thum hrimhrim in na ka daw maw tiah a halnak a si ti ka si. A pathumnak an langhter ṭhanmi cu Peter cu ngatlaih ai thawh tikah an bochan ve caah a hawile minung paruk nih an zulh i Galilee tili i nga an tlaih tikah Bawi Jesuh Khrih nih hi na hawile vialte kaltak in na ka zul taktak lai maw? Na ka daw maw? Na hawile vialte na rianṭuan hawi hna kaltak in na ka daw taktak maw tiah a langhternak a si tiah an ti. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih voi thum khengte Peter na ka daw maw tiah halnak a si ti si. Cucaah cun tuzing caan ah sawm kan duhmi hna cu thonghnih le kum 20 kum hnih nakin thonghnih le kum 20 kum thum ah hin Jesuh Khrih a daw deuhtu si hna usih ti sawm kan duh hna. Kum thar kan luh tikah hin har tuk in biakamnak kan tuah i Bawipa kum hlun chung i ka tuah sualmi zeizong vialte ka hlawt dih cikcek lai i kum thar chungah cun nunnak thar he ziaza thar he ka lut lai tiah kum thar kan phak zan ah thla kan cam nan a taktak a ngaingai ah kha kan thlacammi kha aho ngaingai nih kan tlinh kho lo. A biapi deuhmi cu Pathian dawttu hi rak si. Bawipa, thonghnih le kum 20 le kum hnih nakin thonghnih le kum 20 le kum thum ah tam deuh kan dawt khawh nakhnga ding caah nangmah nih ka nunnak ka uk ko. Nangmah nih ka nunnak a herh ning ka sersiam ko ti hi kan thlacamnak si deuh selaw. Cucu Pathian he thukpi in kan i pehtlaihnak le Pathian nawl kan ngaihnak le Pathian amah duh ningin kan nun khawhnak hnga ding caah a biapi deuh ko hnga lo maw ti hi kan nunnak a um. Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih Peter sinah a chimmi bia kha nan hon theih ko i hi hna nakin nang nih na ka daw deuh maw a ti. Dawt deuh hi Jesuh nih a duh timi hi hi cahan a fiang. Cucaah cun ka dawtmi ka fale hna, na innpa hna nakin na ka daw deuh maw? Na nupi nak zong in na ka daw deuh maw? Na fale hna nak zong in na ka daw deuh maw? Jesuh nih hin dawt deuh a duh. Thonghnih le kum 20 le kum hnih nakin thonghnih le kum 20 le kum thum ah hin kan rianṭuan hawi zong dawt deuh zuam ko hna usih. Kan Khrihfabu zong dawt deuh zuam ko hna usih. Kan innpa kan chakthlang zong dawt deuh zuam ko hna usih. Dawtnak tu hi thonghnih le kum 20 le kum thum ah hin ngenter hna usih. Dawtnak tu hi karhter ko hna usih ti hi sawm kan duh ko hna. Israel mi hna sal i an rak can lio caan ah an ngeih a rak chia bikmi cu Jerusalem a rak rawhnak ruang a si. Jerusalem a rak rawhnak ruang ah hin an lung a rak khehkhuai tuk hna. Jerusalem an khuapi cu an rak i chawr tuk vemi si. Jerusalem biakinnpi an ṭhemphalpi cu an rak i chawr tukmi si. Cu Jerusalem a rak i rawk tikah an ngaih a rak chia tuk. Aw, hi tluk in maw kan ral hna nih kan miphun an kan hrawh hlei ah kan biakinn tiang an hrawh, kan khualipi an kan khanghpiak, kan khualipi duh paoh in kan tuahpiak, an ngaihchia tuk. Cu an ngaihchiat tuk lio ahcun ruahchannak a um ko ti an nunnak a um. Cu ruahchannak a um ko ti an nun rak ummi cu Bawipa dawtnak te kha si. Bawipa dawtnak te kha Israel mi cungah a cah ṭung lo. Ziah hlan lio i Pathian a kan dawt bantuk in atu zong a kan dawt ko ṭung timi kha an nunnak a um. Rawl an ul, thla an cam. Cu tikah ruahchannak an van neimi ṭahnak hla fungthum cang 20 le cang hnih in ka relmi ka si. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zing fate an thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran ti hi thazaang an rak laknak a si. Unau hna, thonghnih le kum 20 le kum thum ah, sorry, thonghnih le kum 20 le kum hnih ah, thonghnih le kum 20 le kum khat ah zei bantuk dirhmun kan phanh zongah thonghnih le kum 20 le kum thum zongah hin Bawipa dawtnak fek cu kan cungah ni bang a tlang peng ko ti hi ruahchannak an rak ngeihmi si. Bawipa zaangfahnak hi Israel miphun cungah a um peng ko dakaw timi hi thazaang an rak laknak a si. Zumhtlak a sinak cu nikum zongah khan a rak si i tukum zongah a si ko ti hi thazaang an rak laknak a si. Zahan ah zumhtlak a si bantukin nihin zongah zumhtlak a si i thaizing zongah zumhtlak kan Pathian a si ti hi Israel mi hna thazaang an rak laknak a si. Cucaah cun tukum thonghnih le kum 20 le kum thum kar kan hlannak zongah kan biakmi kan Pathian A dawtnak le a zaangfahnak 2023 zongah pehtlai in kan sinah a um ko lai. Zing fatin an thar lengmang a ti. Bawipa dawtnak fek cu amah a dawmi hna le amah ai bochanmi hna caah cun zing fatin ni ceu thar a chuah i nitlang thar a chuah bantukin Bawipa dawtnak a fekmi a zaangfahnak cu zing fatin an thar lengmang ve ko a ti. 2023 zongah a thar in Bawipa dawtnak kan co tinmi a thluachuah hi rel ṭhan kan hau. 2023 zongah Bawipa na kan dawt, Bawipa na kan zaangfah. 2023 kum thluan chuak kan Khrihfabu tluang tein kan kal khawh nakhnga, kan miphun tluang tein kan kal khawh nakhnga kan dihlak thlacam a hau. Kan dihlak rianṭuan a hau. Kan dihlak cawlcangh a hau. Lai miphun caah rian a ṭuan ding cu Laimi kan si. Lairam ca rian a ṭuan tu ding cu Laimi kan si. Cucaah cun hlaphuah thiamtu pa zong nih hin a langhtermi 344 binak ah kan hmuhmi cu hmasa kan dawtnak in atu ah hin Bawipa kan dawt deuh tiah hla kan sak tawn kha. Hmasa kan dawtnak in atu ah hin kan dawt deuh tiah a ti. Cucaah cun Pathian he ai dawmi, Pathian he ai pehtlai pengmi kan si ahcun Bawipa hi kan lei ah a ṭang peng ko lai. Lazaruh te ṭa farual kha Jesuh an rak tlaihchan tuk, Jesuh an rak dawt tuk i Jesuh Bethany khua i a phanh poah ahcun an inn i palter lo le an inn i tisa dinter lo kha an inn i ṭhutdirter lo kha an rak duh lo. Bawi Jesuh Khrih khua le tlawn i Bethany khua phak paohpaoh ahcun Lazaruh te ṭa farual nih khan Jesuh khan va don i an inn te khan an ṭhumhter i an inn te khan an ṭhutter i an neihmi zeitete kha an pek tikah Jesuh zong nih a dawt tuk ve hna i cuticun an karlak ah dawtnak in dawtnak hrihrual in pehtlaihnak an neih tikah Lazaruh a thih tikah nili cangmi kha Jesuh nih a thawhter ko. Jesuh he ai daw pengmi hna cu Jesuh nih an nunnak ah an herh ning in rian a ṭuanpiak hna ti hi Pathian bia kan hmuhmi a si. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pariat ah Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt, nan hmu ṭhiam na loin nan zumh a ti. Jesuh Khrih cu nan hmu na loin nan dawt, nan hmu ṭhiam na lo nain nan zumh. Cucaah cun nan zumhnak le nan dawtnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei a ti. Cucaah cun Jesuh a dawmi hna le Jesuh ai bochanmi hna le Jesuh ah nunnak dihlak in hngatchannak a neimi hna cu an nunnak ah hmuh khawh lomi lunglawmhnak le hnangamnak an nei tiah a ti. Kan ram hi zeitluk hmanh in caan chia ti ko sih, zeitluk hmanh in caan ṭhalo ti ko sih, Pathian he kan i pehtlaihnak ahcun a dihlak hi caan ṭha dih an si. Pathian he kan i dawt khawh nakhnga ding caah cun a dihlak hi caan ṭha dih an si ko. Cucaah cun 2023 kar kan hlannak ah hin a luan ciami caan kan nunnak nakin Pathian he aa daw deuhmi, Jesuh Khrih he aa naihniam deuhmi, fek khun in ai pehtlaimi kan si i cu Pathian dawtnak he kar kan hlan a si ahcun Bawipa nih kan nunnak ṭuanvo a kan lak lai i Bawipa nih kan Khrihfabu hi kar a kan hlanpi lai i hlawhtlinnak he kan i tinhmi zeizong vialte kum kan chuak lai. Kan miphun ningpi in Bawipa he ai daw deuhmi kan si ahcun Bawipa nih kan miphun ṭuanvo kan lak lai. Kan miphun Bawipa nih kar a kan hlanpi lai. Kan miphun Bawipa nih lam a kan hruai ko lai. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih Peter hi mi hna hna nih an ka dawtnak in nang nih na ka daw deuh maw tiah a ti bantukin a luan ciami kan nunnak nakin hmailei kan kal dingmi kan lamthluan kan nunnak ah hin Jesuh Khrih ai thimmi le Jesuh Khrih a daw deuhtu si hna u sih tiah tuzing caan ah thawngṭha sawm kan duhmi hna a si. Thawngṭha kan i hrawmmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh.